ta. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on... Maray na pagkaaga. Kita ngo na magsurabay-sabay sa good alas 11. Diit man sa ng segundos o minutos. Ta, si Sir Mar, sabi niya, mapingalo daw na siya. Sa puan sa indong regular na nakakaibahan digdi. Ako po si Angel Mustaza, dito ko para haluyan pa. Nasa linya si Karen Nicole Ala. Karen, maray na pagkaaga. Oh, nem. Ala, tagari, may makakahuron kita dyan hali sa Legazpi City Water District. Actually, haloy na ini yung babalik-balikan dyan. Karen, maray na pagkaaga. Yes, good morning, Tabi, Miss Angel. Good morning sa mga paraantabay. Marauton mananggad talaga pag halos pambulan ulabi daing supply kitubig kun kaya ini paniguradong na eksperyensya pa sa ngunyan kan mga residentes sa Camellia Subdivision. Sa interview sa Tabi, Miss Angel ngunyan kan DCTV News kay Legazpi City Water District General Manager Jesus Enrico Moises Salazar. Kan petsa 5 papalan Tabi kan Setyembre, nangyaring pinutulan ninda ang area na ini na ipasabot naman mismo sa surason kung nata ninda pinutulan isupply ng tubig ang mga taga Camellia Subdivision. Ngunyan Tabi, Miss Angel, salamat sa Diyos sa mayumukon sa nasutan section ta sa opisina ini para maagadan ta ki malinaw na explanation kung nata mananggad pinutulan ini kan LCWD ng supply. Buda anong mananggad ang posibilidad na matakudan insindanin direktang mothers like ini. Actually, Miss Angel, ipigilas ini sa tuyang concern ni Direct Mar. So, isa lang ko na po ngunyan si General Manager Salazar. Sir, si Miss Angel. Sir, maray na pagkaaga po. Welcome po sa DCGB. Hello, maray na aga po, Ma'am Angel. Opo. Sir, Since nagabot go ahead po. Naginanyog, Opo. digi sa DCGB. Opo. Sir, Kay Karen, salamat sa pag-link sa kuya sa DCGB. opo. Sir, kan Hello? mga nakalihis, hello po? Yes po. Opo, sir, kan mga nakalihis na si Mana, nahiling ko mananggad po, may nag-abot tigdi kay Sir Mar na surat po, hali po dyan sa sarungan ipong subdivision po sa Legazpi na naghahagad nagpapaabot nin concern, manungod po nga ni dyan sa pigsasabing pinutulan po nin supply nin tubig. Kaso alin pa po tabi ini, sir, nangyari po tabi? Pinutulan po sa Camellia Homes, ang apot kayo ni yung nagkakapot ng Camellia, iyo ang Communities Naga Incorporated para po de ma-distinguish na po duman sa Camellia homeowners. Para ma-distinguish sa Camellia homeowners, Communities Naga po ang developer na iyo ang may kontrata or igwaki service connection sa Water District. Tinda po ang samuyang kliyente, tinda man nagtataw kitubig duman sa individual na mga homeowners sa Laucan Subdivision. Ang rason po kung nata kita direct na linya paduduman sa mga consumers dahil di pa nakatapos sa indang turnover sa samuya ang pasilidad tapos pang duwa di pa nila nababayadan so sa indang mga kaipuang bayadan sa Water District. Manungod po naman sa pag putol kang koneksyon. Igwa po kaya sinagi accounts receivable na dapat bayadan, nag-amount na po to 1.7,035,429.28. Minaluwas po na tirang bulan na po ang nakalipas na days na nakakabayad. Pero pa po ini kang data po di pagsasabay sa mga unbilled na
billings dahil duman sa pinag-negotiate ni pa po sa Sainda na more or less 14.6 million na moroso or kakulangan sa pagbayad dahil duman sa mga previous panindang consumption. Tandaan na po na they po pwedeng they need to singilon dahil kwarta po kang gobyerno ang pinagagamit o pinagbabayad po kang tao sa Samuya na kaipuan ni isang bilang serbisyo sa Gabos. Siring kan sarong simpleng concessionaire or water consumer, 2 bulan pa sana po, pinuputulan na po yung kan distrito. Nata daw ta they pwedeng isipon na ang sarong dakulang entity arog kang community snaga ay pwedeng putulan. Aram po nindo ang samuyang revenues na nakukuha, nagdidepende man siya na po sa pinagbabayad ng mga tao. Dahil pong natatabang, hagkot sa ngunyan, ang national government, pera po sana sa mga loans na minsan na-offer kang luwa as in mga technical support, as in guidance. Pero kung pipiriton mi po nabuksan ang koneksyon na inipa naman sa pamilya, ang mga suffer po na mawawaraang kimas maray na serbisyo, iyo ang 28,000 plus na consumers digi sa siyudad kan Legazpi. Kaya sana po maintindihan po nindo na igwa po kami ki mga plano maski sa area na iyan na di mapupunduhan kung dai magbayad ang arog kang Camellia as in maski ordinaryong concessionaire or water service consumer. As in importante po sa mo ang cash flow min. Pag sinakripisyo naman po ito, masasakripisyo man po sa ibang serbisyo na pinagtataot na duman sa ibang sa 28,800 more or less Opo. na consumers kan Legazpi. Opo. General Manager, pera pong mga residentes o perang mga pamilya o individual na naapektaran po kaning pagputol nindo ni supply ng tubig po dyan sa subdivision po na iyan? More or less 306 na families ang yaon duman. Pwedeng ba ko eksakto ang sa kuyang figure, pero arami man po ang kadipisilan ng warang tubig. Arami man po na nagiging health issue ini. Kaya lang po, ang samuyang kauron, so Camellia Homes or Communities Naga Incorporated, as in ang igwa man ki-conflict sa Communities Naga, as in sa mga ibang homeowners, kan sa tuyang pinagtatawa na concessionaire, igwa sindang kadipisilan na mag-agree duman sa mga kondisyones na pinaglalatag ng kada saro, na di may man pwedeng intrahan. Pero sa gabos po na meetings na pinapod kang Communities Naga, kang Camellia homeowners, day po kami ni sarong meeting na day kami nagduman. Pero bilang resource person lang, di man kami pwede magnitir or mag-intervene duman sa purunan ninda except kung may mga questions inda relative to our service. So ito po pinagsisimbag naman po gabos ng mga questions. Kaya lang po, igwa ki kadipisilan sa duwang lado na magkaigwa ki marahin na agreement tanganing marisolveran po ang problemang ini. Nagkaigwa man po kami ki mga follow-ups and notices halos monthly sa Camellia Home regarding their non-payment bago po kami mag-issue kang water service disconnection. As in kang September 5, sinda po pinutulan na, as in ininformaran sinda na puputulan sinda dahil sa kadipisilan, dahil sa din ninda nababayadan sa indang dapat bayadan sa Legazpi City Water District. Opo. Ang sarap pa po, nagsurat man po sa abogado mi, as in nagsabi na finally dapat i-consider na ninda ining pagbayad dahil sa polisiya kan distrito, ang non-payment of water bills for 2 months, aside from the other assessment penalties and surcharges and legal costs, shall be charged to the consumer. And because of that, they replied actually and they said that they will pay end of August, meaning 30 or 31 kang Agosto, mabayad na po sinda. Maski sabi ni 3 months lang, tanganing 2 months sumatada. Pero di man po sila nagbayad,
Kaya 5 po, pinutulan na po sinda. Sana po mahiling ka na ang board of directors, ang general manager, ang employees, kang LCWD, may pinagsusunod man po na subdivision policy and yung utility rules and regulations na iyo po ang nagtataw sa muya kigiya kung ano ang handle kan mga accounts na sa muyang pinagmamantinir sa siyudad sa Legazpi. Opo. General Manager, as much as possible po na may mga kahaputan pa ako pero kay puhanta na po magpara. Baka po sa aga, mag-upload po sa imuan sa muyang VP4 programming si Sir Henry Masada para mas mahiwas po ang sa imong eksplanasyon manungod po sa sering na bagay. Salamat Sige po, po. Mga anong oras GM. po? Hello? Mga anong oras daw po? Baka sir, mga alas 8 or 7:30 araw po kayan para mas Okay. Direct ma-explain flight sa po phone nito. ko. Apo. Iba po, akong ipapaabot lang Okay na nag-iingwa po ang Water District na magkaikwa another pumping station sa Barangay Binanuan. Ang total cost po kay ni 42,500,000. And ini po ang ma-ensure kang consistent and reliable water supply sa Buragwis, sa Puro, portions of Dapdap, and Camellia Homes. And this has never happened before. After po ng Barangay Caravan last year, nakuha amin na po sa mga problema dyan sa areas na iyan. As in, dahil duman, isinabay mi po siya sa samuyang plano. Naiba lang po sa mga estimates, tuminakat to estimate sa cost dahil nagka-equity study ang sarong structural engineer as in sinabi niyang malumoy sudaga kay puhan ki-piling or micropiling para makatindog sa strukturang ilalag ni. Kaya nag-increase po so mga cost. As in ngunyan, kasabay po duman ang samuyang pag-request sa LUA na releasean kami ki-loan. Nag-apply po kami for a loan. Kasabay po dyan ang supply delivery construction of a 300 cubic meter ground reservoir. As in ang procurement and supply and installation and interconnection of pipelines. Kasabay man po dyan, pero sa sariling pondo na po, ang construction and commissioning of pump house and retaining wall, as in ang installation and commissioning of electromechanical facilities or pumping station. Minaabot po yan sa sariling pondo, 17.5 million. So imagine if Camellia will be able to pay, it will help us augment and improve our facilities in that area and ensure continuous delivery of water supply. So salamat po Giraray sa pagtaw sa Samuya, yung oportunidad na makapag-explicar ko niyan sa aga Giraray. Apo, Salamat sir. po. Thank you so much po, sir. Salamat po sa inyo. Apo. Karen? Alright, Miss Angel, impormasyon halit taluwas with General Manager Enrico Salazar, Karan Ala, DCCB. So, antabayan na lang po yung mga tugang sa agat, mas mahiwas na, o mas halawigan oras, 30 minutes lang kata. Masunod na po ang programang DNR. Ma'am Jo, ikaw na po ang bala. Thank you so much. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH